Hey, bros, wait first. Bros, wait, wait, wait. Come, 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 abeg. That money wey you pick na my own. I no get money. Come, come, come. Una dey go. Come, abeg. I'm a prankster, you know. So I was trying to test some people, some good people in Nigeria. So, but wait first before you, that money wey you pick now na my own, abeg. No vex, no vex. The money wey you pick now na my own. Oh. Are you playing? What type of playing is this? You're a prankster. Yes, I'm a prankster. Okay, you dey keep money make people pick. No be say I dey keep money make people pick, but I dey test people, you know. I just dey, you know, dey put test, make I know people wey be good person for Nigeria. You get that kind thing. So wetin go happen now? You just drop the money back, abeg, no vex. Okay, I go drop the money, still waka. You go drop the money waka, abeg. No be your own, no vex. I no know, I no know. I been think say this money resemble my money. Like this No, bros, you no fit. No, Okay, wetin be the number wey dey write for the money? E don reach like this. E don reach like that. Then why you come dey video me now? Why you come dey video me? Bros, calm down. I tell you say this money wey you pick na my own. I'm a prankster. I'm trying to get something out of people. Wow, me too. I'm upcoming prankster. If you like say I go prank you now, I go carry the money. Bros, come now. Wetin dey worry you? Bros, come back now. Dey keep money. Bros, dey come. No, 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 no. Bros, come, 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 come first. Wait, wait. Come back now, bros. Wait now. Why you dey follow me? No, no, no be say I dey video you. I just, you know, I don tell you wetin sup for the money now. Bros, wait. Bros, come back, come back first. Come back, bro. Bros, come. Na who dey knock? Nebo, how far? Ah, Nebo. I dey. Good morning. Yeah, mo enter inside. This one you Enter where? You block me like this. Enter where? I wan see say man no dey open door for people like you. Meaning your mom see say me. Big man no dey open door for thief. Last time wey you come, you thief our garri. There is God. Our garri fly. So she say man no dey open door for people like you, even you. Oh, well, last time when I come, garri. Garri fly, oga. Eh. So I no go come inside. No, you no fit. So my dey go house. Yeah, just dey. Unless say you get any problem. E don reach like this. E don reach o. Before. My God go judge you now. My God go